akambwata chinsemo chianzoni karambwata chinsemo chianzoni nainje ngamubwate tukina nambutorete koirana kogenda nganyoro nganyire Ebinto Echera komenya aririgana eriria kabere twajite gwetana ni omwero ento agosana amantu kabere atata kora ringe se familia nero erigono Sunday komobori ngamatengesi bi aimo getie muyanga ndenga bokobe ananga akabitera abane simtimete sibabu tudegochi akero wote nyumba kwa Ebinto kwa rune ono muswati kwa nyumba for big good years in marriage that's long kalangir we school kana gete madam era gatebanga njetina maite acha mwalimu omwa exit kyo mwana kungene ngana agerete omwana no orwe nangi nyanya kana rentire for the last 3 years abwate umujana kwechinyiko kamurwari kurwosonga kamure ntore mwa swati utamanyiri wande school ya skyline muswati utamanyiri wande school ya green park muswati utamanyiri isi primary mbona bona anze gosomia bana akobatenga moko bori mokwaneke mokoreke so I feel ben ekora bana bali bakonya masomo na kile bana kama ndakwala Ebinto iganya siga urusikere kintu oiro rusiti kurwenya sia walo gendo korugoro because no yiti bia sangi ngina de tenye siekera kini bante batisinge ja abana matikere kuri danga na ji denga de mo mwana na babo de stress abo ko tikere gen kende ngi ati keta ko bugol baka chi matres e keta ndo ko mo swa chi sufuri kende ngi ati keta chi sufuri chi bona ngana ko chi ni ska de na bo ni chi ni de ko beka no ni ne ona bo ni sufuri ende chake una buno mo isi sana kole okay so wow you na sire era kwa ligere wiga muswati yoyo tora menye ne rese miaka 14 na gete there 2021 agatama 2 months agantigara abane kemwerere ke gutumia airport ngamorera anda angajanga mwanjira kaira na nyumba itukolia kabe nanda agatama 4 months agatama ko nganganya kurwa twamenye team sales akanganya gutirigena nanje nganda ngarigi nyumba getara ari nyakundi puche ya post karabe ro se meeting ene naje kanyore bosi yana kare ande beti inchigo cha baswati na bare ukora atika inchungu asa komenya 4 months abara ibe kanisa bagacha naro jitoro ko ku finish acha gankwanira sana se kanyonzi keri nyuma getara atago kara kwana nka agante bi kanyangaro tumuirani ande kera irani te nyomba umurayi finish and no arenge kama gresi myakataka utikata acha lakini aganto manega agante ganda momore tukamoreta asembi singe yo one yo ya bana oikato tuare mata la kwande fata la anjinga accept ngamanja naga abagutumia wakira abantu chisimu ko batebinga ayo ko mwakira nyo Omosacha mwakira mate ntumena na segete akarwo akirisimu oja oso Ebinto bune binga atogoteba chi ozoire so mangana yo bongondi obuna mukaneti because no nyamba no na bwate tu abasigari bari go chali abari kombo wendi okona ya risba batebinga sanane karabati kali omweri bante betinga no bwate chibesa nke igotora ko igoro bune KASII yosoke kabakani kabatebi oyo ndete ta tikaje agar ko mam karaje atebe ngina kya bigetema kwa una gori ko mam then OCS hata gande ukiona mtu anatina watu kama hao huyo achana naye because alikuwa anasema anajua sisi hao anamjua OCS tumiwa kubwata abantu bintu muna bidia marwa kubwata nera batagete gutumia konya because mwali tugelimo na mnyorete nyumba au kwa negoro yenya songa mote hivi tu mianza kuingia hiyo ni mbaya ngani ni Ebinto bra konya ngamote bintu bine bibe so our DCI county commissioner kwanza within KISII central
barigereri ebinto mbirari ebibe bagokora.